Alléluia. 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 Mi ɖɔ nu do Jiwheyɛwhe susu tlala. Mɛ to gbɛ kaka do yi. Mɛ he ɖike bɔ mi mɔ azan egbe he tɔn. Mi ɖɔ gigo ni tinhlɛn to olɔn lɛ mɛ. Mi wa to nu ɖɔ do agun lɛ kpo ɖɔ e ni kudo tukla jijɛ lɛ. Jiwheyɛwhe ahɔlu kaka do yi, e ɖɔ e ma ɖu ahɔ nuɖe tɔn do mɛɖe. E na do na agbaza lɛ kpo, e na sɔ do na hwɛndo lɛ kpo. Owe tintan ati awetɔ ɖe ye hia na mi, ye ni vɔ hia kpɛɖe kpɛɖe. Alɔkpa ɖevo kpo, ɖokpo nɛ wɛ awe lɛ nyi nylannylan to Oklunɔ nukun mɛ. Epe, awetɔ. Jelusalɛm, oyin mɛhe tɔn nɔ yin Simeoni. Dawe he sɔ yin dodonɔ hunsɛntɔ, mɛhe nɔte kpɔn xomɛmiɔ Islaɛli tɔn, gbigbɔ wiwe sɔ tin to e ji. Ye sɔ hia ɛ hlɛn gbɔn gbigbɔ wiwe dali ɖɔ ewɔ ma to na mɔ oku hwɛkpo ewɔ ɖo mɔ Klisti Oklunɔ lɔ tɔn. Ewɔ sɔ gbɔn gbigbɔ mɛ wa tɛmpli mɛ. Hwenɛnu mɛjitɔ lɛ sɔ ze vi lɔ wa Jesu wa, na ye ni ɖo wa gbɔn ewɔ tɔn dali, kɛɖɛ ɖi owalɔ osɛn tɔn. Hwenɛnu wɛ e yi ɖo awa etɔn mɛ, bo do na Jiwheyɛwhe bo sɔ ɖɔ mɔ, Oklunɔ e, dinvie wɛ a ni jo ɖevi towe do ni yi jijɔxo. Ekpe. Jlɛnu oklɔ tɔn, Jiwheyɛwhe ma ɖo alɔ d'e mɛ. Na ye basi gbɛtɔ to akpajlɛ Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. A ma ɖo na blɛ awetɔ towe gbɔn alɔ lɛ kpekpe mɛ, to nuɖe kpekpe mɛ. E ma yin jlɛnu ɖe do nɔ sa nu to axi mɛ lɛ kɛɖɛ gba, na mi mɔ ɖɔ mɔ Mawu e biɔ yisenɔ lɛ mɛ. Bɔ e nɔ nɔ nuglɔ bo nɔ ba kɔ do gali awetɔ etɔn tɔn mɛ, bo nɔ ɖɔ emi lɛ basi mɔ, etɛ wɛ na jɔ ya? Nu susu na jɔ be, amɔ e ma nyɛ gbe. A ma nyɔɛn gble ɖɔ nu susu na jɔ. Ni e jlo jɔ, e na tɔn nukun na we cobɔ a ku. Il est comme ça. Mi ma mɔ mɛɖe bɔ e lɛ hlan mi, e la gbangba etɔn hlan mi. Mi nɔ to jibiti ɖɔ ye ni ɖɔ xo gbangba hlan akɔta Jiwheyɛwhe tɔn lɛ, na ye nyɔ nu e to te kpɔn ye bɔ e glo. Ni e jlo e, e na yi awa ɖokpo asi we cobɔ a ku. Ni e jlo e, e gan bɛ afɔ awe lɛ kpo asi we. Ma ɖi ɖɔ mi nyɔɛn ganji. Wɛ zɔn wele ɖɔ ɖɔ mɔ. E ɖɔ akɔta he lɛ yi oɖɛ yetɔn do to gbegbo na mi, shigba ayiha yetɔn ma to de. Amɔ nyɛ na to azɔn jawu wa to ye shɛnshɛn zɔn mi. Nu e ɖɔ do mɔ ɖɔ e kpo tumɔ ɖe sɔgan bɔ do e go. Isaïe 29, verset 13. Enɛ wutu, Oklunɔ ɖɔ mɔ, le omɛ he lɛ yi onu yetɔn do sɛkpɔ mi, bo sɔ to nuflo yetɔn yi do to gbegbo na mi, shigba bɔ ayiha yetɔn dɛn do mi, bɔ ye sɔ ɖibu na mi gbɔn alɛnuxo gbɛtɔ he ye kplɔn ye dali. Enɛ wutu dayi e go, nyɛ na to azɔn jawu wa zɔn mi to shɛnshɛn omɛ he lɛ tɔn. Nyɛ na to azɔn jawu wa zɔn mi to shɛnshɛn etɔn. Ni ɖɔ drɔ kutɔ wɛ, bɔ e to bluzan, drɔ etɔn na sɔ klo ganji. Ni e ɖɔ drɔ na ɖɔ amɛ enɛ sin drɔ e sinyɛn mɔ. Shigba okpodu etɔn, e taidi kpa nuɖe zan kaka bɔ e xoxo bo tɔn bɔ e ze dlan gboji. Ye na wa ze bo na ze dlan gboji. Il n'ira pas au ciel. Na hwenu e to azɔn lɔ wa, ata etɔn ma sɔgbe. E numɔtɔ wɛ, e na numɔ bo na to azɔn etɔn basi. Ni e hɛn ɔ sɔ na ba yi gba kica, bo na gba mɛ lɛ kica, bo na nu do te ganji, dagbe wɛ. Jɔ na flɛn bo na to azɔn jawu wa. Shigba fifo etɔn, ye na ze blebu etɔn kaka yi dlan miɔn mɛ. Ni a to azɔn Jiwheyɛwhe tɔn wa, ta towe mɛ ɖo na kpe, a na sɔ flin sɛn etɔn, bo na to te to sɛn etɔn ji, bo na to sɛn fufɔlɔ ji. Hwenɛnu wɛ alɛnu etɔn he lɛdo we na yin magble magble. Shigba a to azɔn lɔ wa, bo to kashi ɖe mɛ, bo to nu hɛn gble, bo nu wlu wa, bo nɔ ɖɔ emi lɛ wɛ, emi tli sɔmɔ, emi ɖo wlɔn sɔmɔ, ye na bɔ we to gbe ɖokpo. Sɔ jo jɔ ye na jo we do. A mɔ kaka bo na ku, shigba ye ma na mɔ yinkɔ towe to owe gbɛ tɔn mɛ. Ézéchiel 13, verset 8, verset 9. Na mi ko ɖɔ ovɔ wutu, bo sɔ mɔ lalo lɛ. Enɛ wutu, ɖo ayi e go. Le verset 9. Ye ma na tin to acli omɛ ce lɛ tɔn mɛ. Ye ma na yin winwlan do owe ogbɛ tɔn mɛ. Mɔ ye ma mɔ tan bo na biɔ paradis mɛ, ye na su hɔn do ye jan wɛ mɔ, nɛ tɛ wutu wɛ dɛ, e mɔ ovɔ, bo ɖɔ ɖɔ ɖayi do ɖe jlo e ɖo, e ma kpa yi alɛnu lɔ go gba, shigba e wa jlo eɖe tɔn. Ye na yi acli sɔn e si. Ɖiɖe nɔ mlɔ anyi zan mɛ, a jlo na yi yovo tomɛ mlɔ anyi zan mɛ. Bɔ e ka ɖɔ ɖɔ avion ɖe a jlo na do ma nyɔ. Ye na yi enɛ sɛ sɔn e si. A jlo na tɔn Xɔgbonu, bo na wa ayigba Kutɔnu tɔn ji, ati ali lɔ ma nyɔ. Ɖe sɔgan xo dlɔ bo na ɖɔ na we. Ye na yi enɛ sɔn e si. Ye na yi acli sɛ sɔn e si. E ma na mɔ acli shigba nu jɔ do mɛ ajiji lɛ klɛ wɛ na nɔ jɔ do e go. E ma nɔ mɔ afase. Wɛ yin ɖɔ ye na yi acli sɔn e si hwɛ. E ma mɔ acli. Psaume 25, verset 14. Mɛ he ɖibusi jɔ lɛ, lɛ wɛ tindo acli ma. Dagbe dagbe. Egbe, acli to ye si bo sian bɔ e gbla vɔ do e ji bo gɔ nu. Mi ma ɖɔ mɔ, n ma to jɔ ɖokpo lɔ sɛn. Mi nɔ do avɔ wewe ɖokpo lɔ kpɔn wɛ, n ma jɔ ɖokpo lɔ sɛn. Mi ma yɔn gbeɖe. N ma jɔ ɖokpo lɔ sɛn, avɔ wewe mɛ mi nɔ mɔ miɖe te kpɔn. Ota lɛ gbɔnvo tlan. Mɛ ɖibusi jɔ wɔ, wɔ ɖo acli kaka jɛ oku. Mɛ ma ɖo bodisi jɔ tɔn lɛ wɔ, a mɔ akpale, bo na mɔ amivɛ, bo na mɔ dɔn, bo na mɔ zɛnyo, bo na mɔ nukɔn bɔ ye lɛ ye nɔ wulu do te, ye ma lɔ lɛ ji nɛ. Na e ma tindo bodisi jɔ tɔn, e sɔ to gbɛ lɛ kpo mɛ. Ni ɖɔ e na sɔ hɛn nu gble wɛ. E nɔ nu hɛn gble kpowun lɔ lɛ ma jɔ. Nɔ mi yɛ flɛ sin akwɛ tin ma, etɛ na jɔ? Nu susu na jɔ. Jɔ ɖe cicɔ e bo na do cokoto ɖokpo kpo yɛ kpo. A ma nyɔ nu wa lɔ etɔn. Ni e kpitan etɔn na we, a na to helu sa kaka do ku. Normalement, ni e ɖɔ Jéhovah, wɔ kpo e na ɖɔ wiwe, e ɖo na ɖɔ awɔ ni jɛ, awɔ ni jɛ, awɔ ni jɛ, c'est comme ça. Mi ma nyɔ ganji. Ni e ba yi bɔ a mɔ, a bu ɖi kaka do ku. Hwenuena e biɔ jikpa Edɛn tɔn mɛ, e ɖo te ɖokpo lɔ kpodo Adamu kpo, bɔ e nɔ ɖɔ xo otɔ nɔ, otɔ kpo vi kpo. E nɔ biɔ flɛn ɖi gbɛtɔ kpɛcɛkpɛcɛ gblɛlɛ ɖiɖe ba wɔ zo ɖo. Bɔ e nɔ flɛn bo nɔ ɖɔ xo ganji, bo nɔ nya sran bo nɔ ko nu, bɔ e nɔ ylɔ nu bo nɔ yi. Mɛ ɖie ma wo nyɔ gbɛtɔ alɔkpa ɖe nyi. Awɔ tɔn ni jɛ ka jɛ sɔ. E ɖo ɛ ɖi nutata ɖɔ atin ɖe to jikpa mɛ lɛ kpo e sɔgan ɖu. Amɔ ehe ɔ, a ɖo alɔ e go blo. E mlɔ ɖɔ mlɔ gɔ wɛ ji. Oxwe odɛn, oxwe lɛ osu wɛ wa gbe ɖokpo bo ylɔ ɛ Adam. E nɔ ɖɔ nyɛ tin to fi, e ma se gbe etɔn ba. E ɖɔ mais ça veut dire quoi ça? Adam, e ma se gbe tɔn. Adam, e ma se gbe tɔn. Hwenuena si ɔ, e ɖɔ nyɛ se gbe towe bɔ bu ɖi mi. E ɖɔ bu na ɖi we, pourquoi? A kabi atin ɖe un ɖɔ a ni ma ɖu lɔ a ɖu. E ɖɔ nyɔnu ɖe a ze do de lɔ ɖu bo na mi ma. E ɖɔ e blɔ ba yi mɔ nɛ mi. Et il a commencé par grandir. E jɛ aga yi ji. Bo jɛ te ɖi ji. E trɔn ote Adam tɔn mɛ, bo to yi. E to te to e de bo to yi kabɔ ota etɔn biɔ asɔflizɔ mɛ. Afɔ etɔn ɖokpo klo gan lokotin, awetɔ sɔ klo gan lokotin. Wɛ zɔn Adamu hɔn yi sɔn nukɔn etɔn ma. Eyin e ɖɔ xo. Ni Adamu to avivi bo to xo ɖɔ bɔ e gblɔn, oso lɛ nɔ zɛ bo nɔ tlɛn bo nɔ gba bo nɔ hanya bo nɔ kata bo nɔ vunvun bɔ ayigba nɔ hwan bɔ atin nɔ tlɔn do mɛ. E ɖɔ mais c'est pas possible. Un jɔ ji xo tɔn xɛ we, e na wa ote towe mɛ. Bo na nɔ ɖɔ xɛ we to drɔ mɛ kabi to gbangba. Shigba Ni a wa yi ɖo alɔ Mawu go, e na gba gbɛ towe kaka do yi, e ma sɔ nɔ se ɖɛ ba, e ma nɔ se. Il sortira simplement de ta vie. Wɛ jijɔ ma. 2 Corinthiens 6, verset 17. Owe awetɔ Corinthiens tɔn. Wɛ jijɔ, mi na mɔ ɖɔ mɛ susu tin bɔ e gbɛ e ɖ'ayi, bɔ e flɛn kpowun. Ɖɛ wo co jɛn ye ŋa do gbɔn, jɔ ma tin flɛn ba. Ni e sɔ mɔ ye nɔ nyɔ ye. Xia ka mɛ e go be nɛ gbɔn jɔ ko yi sɔn e de na ta etɔn ma sɔgbe ba. Zinzɛn tɔn ma sɔgbe. Nu e wa e te lɛ ma sɔgbe ba. E wo biɔ blu mɛ. Viens, viens. Enɛ wutu wɛ Oklunɔ ɖɔ mɔ, mi tɔn sɔn shɛnshɛn yetɔn, bo nɔ ola, mi gan ɖo onu mawe go blo. Sɔ vɔ xia ganji. Enɛ wutu wɛ Oklunɔ ɖɔ mɔ, mi tɔn sɔn shɛnshɛn yetɔn, bo nɔ ola, mi gan ɖo onu mawe go blo. Sɔ vɔ xia ganji. Mi gan do onu mawe ɖe go blo. Nyɛ na sɔ yi mi. Nyɛ na nyi otɔ ɖe hlan mi. Egbe, egbe. Shigba, ni a wa to nuɖu to mawe mɛ, bo nɔ nɔ mawe mɛ to hɔnto to, bo nɔ tɔn to mawe, bo nɔ gɔ to mawe mɛ, jɔ na trɔ gbɛzan towe mɛ ma. Apocalypse 18, verset 4, 5, 6, 7. Oui, Apocalypse tɔn. Jɔ na trɔ gbɛzan towe mɛ be. Ni a yi hɛn mawe go bo nɔ ɖu nu kpo mawe kpo bɔ ayiha towe ma sɔgbe, jɔ na ɖo we te bo na tɔn sɔn gbɛzan towe mɛ. Nyɛ sɔ se gbe ɖe sɔn olɔn mɛ to ɖiɖɔ mɔ. To ɖiɖɔ mɔ. Mi tɔn sɔn e mɛ. Mi tɔn sɔn e mɛ. Mi omɛ ce mi. Mi omɛ ce mi. Ɖɔ mi nyi mahɛtɔ to ylando etɔn mɛ blo. Mi nyi mahɛtɔ to ylando ayihɔn tɔn mɛ blo. Ɖɔ mi yi to azɔn ylankan etɔn mɛ blo. Mi yi to azɔn ylankan etɔn mɛ blo. Na ye ɖɔ ylando etɔn ko xo kpli hlan olɔn. Ylando etɔn fɔn yi aga yi jɛ olɔn. Jiwheyɛwhe ko sɔ flin oylan etɔn. Jɔ e flin oylan etɔn bo jlo na yi ahɔsu towe go. Mi su ahɔ etɔn hlan ɛ. Egbe. Nu e wa mi te lɛ kpo, e na su ahɔ etɔn mi. Ma gan ɖɔ ni shɛ nɛ ɖo nuɖe lɛ flɛn bo nuglɔ bo tli. Nɔ jɔ na su ahɔ etɔn, azɔn ɖe wa mi te lɛ, mi ka na wɛ wi. An ɖɔ ne vo to nuglɔ flɛn. Mi ɖɔ mɛ lɛ ni ye trɔ fi, ye sɔ nɔ ɖi te gblɛlɛ zan mɛ. Bo nɔ yi aga. Ni ayihɔn, ye nɔ gɔ agbɛtɔ sin tɛnmɛ, ye kpɔ to mɛmɛ. Shigba fi ɖe mi ja ya te wɛ ɖɔ mɔ, wewe ɖɔ ɖɔ mɔ, ye ko sun aɖu na ye bo kpa fɛn na ye, ye ma gan hɛn nɛgble. Ye ma gan hɛn nɛgble, ye fi kpɔn wɛ. Ye ɖi oblo to mɛmɛ, ye ma gan wa nu flan kpɔn. Ye ma nuɖe na wa. Na mi mɔ ɖɔ mɛ lɛ xo ɖɛ fi ɖ'ayi, bo ɖɔ ɖe mɛ mi tlɔn to ayihɔn mɛ lɔ bo sɔ wa biɔ fi le lɔ, nyi ɖɔ mɛ ɖo ɖi awetɔ wɛ. Ɖe mi sɔ wa mɔ fi le lɔ sɔ sinyɛn, wɛ nyi mɔ nɛ. Wɛ kpɔn a xo ɖɛ do azetɔ, bɔ e na ze flɛn to nukɔn towe bo na yi ahɔsu towe go. Jesu ɖo na klan ɖewe do wiwe ganji hwɛ. Ni a to ajogbɛ mɛ, bo to ayɔgbɛ mɛ, bo to nuvɛwun sin gbɛ mɛ, a ma sɔ gbɔnvo na azetɔ ɖe. A ɖɛ xo do e na flɛn bo na nu ko, ɖɛ towe ma ka wa nu flan ko nɛ. Mais oui, c'est ça. Azetɔ Jesu ga ma. Na wɛ ɖɔ mɔ ahu mɛ blo, wɛ sɔ ɖɔ ga ɖɔ a ɖi ayɔ blo. Jacques 2, verset 11, verset 14. Ahu mɛ blo. Ni a ma tɛ hu mɛ bo ɖi ayɔ, a jɛ sɛn mɛ ma, egbe. A nu su sa do e, bɔ e na flɛn bo na nu ko. Nga nɔ mi fɔn mi ɖɔ, ja, ja, hwla shan wɛ. Mi na ɖɔ, ja, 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 hwla shan wɛ. O na flɛn bo na nu ko. Ja to ma ka wa nu flan ko nɛ. Ɖo nuɖe wɛ sɔ nɔ wa, Jesu a ɖe mɛ jɛ dɔn. Mais c'est comme ça. Wɛ zɔn ye ma gan han mi mɛ, ye fi kpɔ. Ma zɔn nga nya ye dɔn, fi ya nya dɔn, wɛ ye flɛn wa, bɔ ɖɛ wo gɔ nɛ. Mais il est là. E zun hwɛnɖe, oxo jɔ tɔn biɔ mɛ lɛ mɛ. Bɔ ye jɛ mawe ɖe tɔn ji, bɔ nugbo jɛ tintɔn ji, bɔ e mɔ nɔ ɖɔ jibiti. Hwenɛnu wɛ miɔn na ja do ye lɛ ji, ye ma gan nɔ fi ba. Wezun. E ma gan biɔ, e gbɛn miɔn tɔn. Amɔ, ye ɖɔ na yi oxo jɔ tɔn do klan ayigba lɔ do wiwe. Bo na xa kan na oblu, bo na bɛ oblu sɛ, kpo mawe lɛ kpo sɛ. Nu shi ɖɔ do mɛ go lɛ. Ye nɔ ɖɔ mɛ godo xo. Eyin ye wa permanence xa bo mɔ ɖɔ mɔ azɔn ma tin, mɛɖe ma tin bɔ ye na wa azɔn na, ye sin ayiha, ye na jɛ mɛ nu ɖɔ ji, au lieu de ye na ɖɔ ye ni ze Bibeli wa. Bo na ɖɔ mɛ nu, bo na commencer do ɖɔ nu nylankan lɛ, bɔ ye ɖo ye te bo to azan yetɔn hwe kpo. Ajiji wɛ ye nɔ kpo nyɔ xo kpowun, bɔ bɛlɛli nɔ ɖɔ nu. Psaume 101 et verset 4. Ajiji mɛ wɛ a kpo nyɔxo kpo. Ama an bayi azan dagbe lɛ to ayigba ji. Ni e sɔ hɛn azan towe lɛ ɖite jan wɛ, awufiɛsa na su towe mɛ. Ayixa ce, tasyɛn tɔn na yi sɔn de. Nyɛ ma na nyɔ onu ylan ɖe. Mɛɖekpekpe he ɖɔ mɛgodo xo kɔmɛnu etɔn tɔn to nuglɔ, wɛ nyɛ na husu do. Omɛ he sɔ tindo nukunsu kpo ayixa sakla tɔn kpo, nyɛ ma na kpo ɖo te. Nukun ce na tin to nukɔn. Nu ya sɔgan mɔ mɛ lɔ bo na ɖɔ, oya ni ɖɔ godo etɔn nya mɛ a. Mi tɛ ɖɔ xo to fi ni. A wa le bo wa le bo wa le. A ɖɔ ma bayi gbɔn mɔ lɛ, le mi bayi gbɔn, ainsi de suite. Mɔ yisenɔ nɔ ɖɔ xo gbɔn. Mɛ nɔ gbɛ ɖɔ ma gbɛ ɖɔ ma ɖɔ xo, mi na ɖɔ xo bɛ a. Etɛ kɛ ni bɔ Jean bayi. Ni wa, a ɖɔ Jean wa, wa, wa. Mi ɖɔ xo to fi ni ma. C'est comme ça, c'est fini. Amɔ yi na ɖɔ mɛ godo xo bo na sɔ mɔ mɛ lɔ bo na ya wu do bo na fɔn blewun. Ami wa fitɛ mi te mi sian. Un ɖo na mɛ tɔ ya nyi ma gbɛtɔ nylankan nyi we ma. Ɖɛxodonɔ ɖaxo gbo ya nyi to ayigba ji. Mɔ ma sɔgan mɔ dagbe gbɔn alɔ lɛ kpekpe mɛ. E ma dɛn gbeɖe mi ɖe do to gbenɛgbe wɔ na do lɛnvɔjɔ. Ɔmɛ ka sisɛ ɖo ba nu etɔn ɖɔ nuglɔ. Mɛ nɔ zɔn cɔcɔ agun lɔ mɛ lɛ, mi lɛ wɛ yɔnɛn, mɛ nɔ jlɔ lɛ, mi lɛ wɛ yɔnɛn. Mɛ avɔ nɔ jɛ lɛ, mi lɛ wɛ yɔnɛn, mɛ nɔ gba kɔ jɔ bɔ nɔ na lɛ, mi lɛ wɛ yɔnɛn, mɛ mɔ na lɛ. C'est pas possible. Agun jɔ tɔn ma sɔgan gɔ na ovlɛ. Wɛ zɔn bɔ wamɔnɔ lɛ do su to mi mɛ. E ma ka ɖo na nyi mɔ, agundonanɔ wɛ. Agun dodo wɛ. Satani to kplɔ jɛ. Agun ehe, agun ɖaxo gbo wɛ. Bɔ ni a sɔgan ɖe oklɔ sɛ sɔn gbɛzan towe mɛ, bo na ɖe nuvɛwun sɛ, bo na nɔ ɖɔ nugbo, bo ma nɔ bayi jibiti, ba mɔ nɔ hɛn nu gble. Ye na jla gbɛzan towe ɖo, bo na sɔ jla hwɛndo towe ɖo. Amɔ eyin ɖɔ oklɔ biɔ gbɛzan towe mɛ bɔ e nɔ mɔ nu lɛ kpo e gble. Hwenu na ye ji Jesu, ye ze wa hwenu e kpe azan 8 na ye ni do gbohwɛ nɛ. Nu ɖe wa blɛ mi to flɛn wɛ ɖɔ mɔ Maria wɛ jɛ ɖɔ mi ni ɖɔ nu do susu. Na hwenu e yi gbe na angɛli lɔ, e yɔnɛn ɖɔ emi na ku jɛn wɛ mɔ, ye na hu i jɛn wɛ mɔ, oku gbɔ e go wɛ. To we Deutéronome tɔn ta etɔn 22. Ye ni hia afɔ etɔn 20. Eyin onu he yin nugbo, ohia ogbeji tɔn lɛ lɔ ma yin mimɔ to nyɔnuvu lɛ mɛ gba. Hwenɛnu wɛ ye na hɛn nyɔnuvu lɔ jɛgbonu wa jɛ ohɔn oxwe otɔ etɔn tɔn lɔ ji. Sunnu si toɖaxo etɔn tɔn lɛ na sɔ yi zannu lɛ ɖo dlan zannu ɖo e, na e ni ku. Na e ko wa nu jagɔ to Izlayɛli mɛ wutu, nado zan gali lɔ to oxwe otɔ etɔn tɔn gbe. Mɔ wɛ hiɛ na ɖe oylan lɔ sɛ sɔn gblagbla towe mɛ ɖo. Eyin sunnu si ɖe. Egbe to Izlayɛli mɛ, ni nyɔnu lɔ nɔ baba etɔn xwe bɔ e mɔ oxo to xomɛ nɛ, ye na hu i jɛn o, bo ɖɔ ni e te nɛ. Kaka jɛ egbe e ma ɖiɔ. Mɛ bo nɔ nɔ baba xwe bo nɔ mɔ xo. Ayin xwe lɔ flu wɛ ma. Mɛ ni ba mi te wulu egbe lɛ. Osɛn Jiwheyɛwhe tɔn wɛ nyi to vi Izlayɛli tɔn lɛ mɛ. A ma ɖo wlɔn mɔnkɔ. E ɖɔ na angɛli lɔ ɖɔ mɔ, nawɛ e sɔgan yin gbɔn hwenu e ma yɔn sunnu gbeɖe. Angɛli lɔ ɖɔ xlɛ ɖɔ mɔ, gbigbɔ we na wa oji we. Huhlɔn gigogan tɔn na sɔn oyɛ oji we. Enɛ wutu wɛ nu wewe he na do tɔn sɔn hiɛ mɛ ovi gigogan tɔn. E ma nɛ nukpɔn mɔ, e ɖɔ bɔn, ni mo yi wiwa hlan mi bo, klɛ ɖi oxo towe, bɔ e mɔ xo alokpo sur place. Oxo he ɖɔ xlɛ lɔ, oxo lɔ wɛ lɛzun ovi, bo hun ago to adɔ etɔn mɛ, to hwenu e to xo lɔ ɖɔ. E kpo ɖevo lɛ. Oya bɛ, tukla bɛ. Hwenu Josɛfu kpɔn asi ɛ, e mɔ ɖɔ e to xo, e ɖɔ kɔma, e dɛn gɔdɔn e he sɔgan nyi. Ṣùgbọ́n Jiwheyɛwhe nɛ gbigbɔ ɖe. E jlo na gbɛ ɖ'ayi abɔɛ, bɔ yɛwhenɔ lɛ ylɔ ɛ bo kanbiɔ ɖɔ mɔ, a ka mɔ ɖe asi towe te? Ɖe etɔn nɛ ye ni nya gan towe blo. Le verset 18 du chapitre 2. Egbe, ye nɔ hu mɛ wɛ, ye nɔ hu mɛ tlolo. E yi gbe. Hwenɛnu ye do Debora hlan dawele ɖe bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, ahwan e fɔn do Izlayɛli ji ehe to owe Hwɛdatɔ lɛ tɔn mɛ. Hiɛ wɛ na nɔ nukɔn na ahwan lɔ bɔ ahwan lɔ do kpa mi. E gbɛ ha ɖokpo, e ɖɔ emi lɛ na yi sosɔnu. E ma jɛ yi kpɔn. E ɖɔ eya numɔtɔ lɔ ma jɛ nukɔn na mi, n ma na yi kpɔn. E gbɛ ma. E lɛ ma jɛ yi. Numɔtɔ lɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, ni n jɛ nukɔn na bɔ mi yi, a ma ɖo gigo ɖe, e ɖɔ e ma gbɛ, amɔ e na jɛ nukɔn bɔ emi na bɔ do e go. To hwɛxo Gideoni tɔn mɛ, hwenɛnu angɛli lɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, ni yi bo yi hwlɛn ovi Izlayɛli tɔn lɛ gan, e ɖɔ emi lɛ. Oyatɔnɔ wɛ hɛnnu mɛ mitɔn to Bɛnjamini mɛ ma, nɛ emi lɛ na yi hwlɛn Izlayɛli gan ɖo? Enyɔ. Hwenɛnu e san vɔvɔ, e ɖɔ Oklunɔ na ze cakele do ahun, ɖike ahun ni ja do cakele lɔ ji, amɔ ahun ni ma ja yi gba kpalikpali blo. E tɛn Jiwheyɛwhe kpɔn hwɛ be, bɔ Jiwheyɛwhe wa mɔ. Ɖe e fɔn, ye fiɔn cakele lɔ bɔ kloba ɖokpo glɔ. E ɖɔ ni ma gble, emi na sɔ ɖɔ ɖevo ni ma gble blo mɔ. Emi na sɔ vɔ cakele lɔ ze do ahun, ahun ni tin to ayigba lɛ kpo ji, amɔ ni ma kun do cakele lɔ ji blo. C'est ce qu'il a dit, Gédéon. C'est ce qu'il a fait. Il a mis Dieu à l'épreuve avant de comprendre. C'est pas possible. Amɔ mɛ he wɔ, non, e yi gbe. E ɖɔ ni yi wa hlan mi. E ze eɖe jo na oku wɛ ma. E ɖo na hu i jɛn wɔ. Maria ma ɖo na gan nɛ. Jiwheyɛwhe ɖe ka zɔn azɔn lɛ to e de. Wo ma ka nyɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe to emi de bo ko to avun lɔ xo do te na Jiwheyɛwhe, mɔ e jɛ mi nɔ basi ɖo ma. Mi ja na wa klan xwe lɛ to jlɛgbe, bɔ numɔtɔ mɛxo lɛ to mi mɛ, to azan ɖayi tɔn lɛ mɛ, bɔ mi yɔkpɔ flinflin to ye de bo ji ahwan gba lɔ basi gbe, bɔ ye jɛ pɔn to, bɔ numɔtɔ mɛxo lɔ e ze nukun bo kpɔn jlɛgbe hlan bo mɔ ɖɔ mɔ miɔn to jiji, e hɔn bo bu sɔn mi mɛ, ma mɔ ɛ ba, e bu. E yi xwe gbidigbidi. Na génération egbe tɔn ma mɔ nuɖe, nu e ko jɔ to ayigba he ji lɛ ɖayi, aze gbɛtɛ gbɛtɛ kɛlɛ wɛ ko nɔ ayigba Xɔgbonu tɔn ji kaka gbɔn fi lɛ kpo. Gbɔn Glexwe wɛ ya, gbɔn Agbomɛ wɛ ya, gbɔn fi alɔkpa alɔkpa lɛ ya. Agun he wa bo ahu wɛ kpo lɛ kpo ɖo ata na ye, ko xwe trɔ do ayigba glɔ. Wɛ zɔn bu mɔ nɔ ɖi mi, adavo ni a biɔ gbɛ ɖevo mɛ bu na ɖi we. Mɔ ɖi bu to Christian Silence mɛ na. Olile gbɔn goji to 95. E mɔ mi e bi avi, e to avi vi bɔ avi vi nɔ. Avi vi, a jlo na ze ma ye se biɔ lɔ mɛ na mɛ. E ɖɔ mɛ nɛ o. Ye ɖɔ mi ma tɔn zan mɛ blo nɔ. Zan mɛ sin azɔn nɔ. Mi na bɛ mɛ lɛ hu to zan mɛ ainsi de suite, tɔ isa filɛ filɛ. E gan tɔn 1 heure du matin, azɔn ɖe mi lɔ wa. E ɖɔ a na ma tɔn tan yɛ lɛ blo. Bɔ ni azɔn wa lo, e ɖɔ na ya hɔn sɔn flɛn. Nɔ ohi wɛ ya, e ɖɔ ehe o, e na ɖe so, ehe o, e na li kpo mɛ, ehe o, etɛ wɛ, e ɖɔ gbigbɔ ma wɛ nɔ. Non, c'est pas possible. Nyɛ kpo gbigbɔ ma kpo ma sɔ to gbɛ ɖokpo lɔ mɛ, e ɖɔ ye ɖɔ mɔ na mi be, ɖɔ ni ɖɔ mɔ na we mɔ a ɖɔ. Bon, wa vɛvɛ nɛ kɛkɛ ka bɔ e na bɔ e vi avi pendant 2 heures de temps. Ati lɔ kpo azan tɔn, bɔ ma yɔn. Bon, vɛvɛ nɛ ka bɔ e yi. Dɔgbo na bɛ azan tɔn mɛ lɛ tɔn parakpo wa. E ɖɔ e mɔ nu yi mɔ le gan ya wɛ zan mɛ. Na wa zɔn nɛ mi to huto. Nyɛ ma tɛ sɔ flin ɖɔ ye mɔ nu yi mɔ le ba bɔ n kplan ye wa yi huto bɔ mi wa zɔn bo lɛkɔ. Bɔ mi gɔ bɔ n xo ɖɛ na ye lɛ, n di 3 heures du matin bɔ ye lɛ yi. Paroisse lɔ to 200 mètres to baba jɛ we, ma bo zɔn afɔ bo jɛ flɛn kpɔn wɛ n kpe lɔ, ni n lɔ ja ayigba nɔ hwan bɔ nyɛ su nɔ sisɔ. Bɔ n lɔ nɔ wa bo nɔ wa sin anyi to akɔnmɛ na mi. Bɔ n to te bo kunkpɛn bɔ eya sɔ nɔ gɔ yi godo, ni godo gɔ yi nɔ hwinhwan, nɔ ça c'est quoi ça? Akabi n ɖe ho ye ɖɔ lɔ ɖi bɔ n to flɛn. Bɔ e nɔ yi bo nɔ wa, bo nɔ yi bo nɔ wa, ma mi mɔ ya o, kaka bɔ e kpe sian wɛ. Wɛ wa ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ, e kpo ɖokpo an ba yi do gbɔ, bɔ na xo ɖɛ do we, e jɛ sɔ an ku. Bɔ e ma ba yi ba. Ma mi mɔ ya n ɖɔ bo ba yi bo, e ma ba yi ba, n ɖɔ atɔtɔ nɔ yi, an ba yi ma. E ma ba yi. Na xogbe ce nɔ yi aga, ye se gbe ce hlan to xwegbe. Bɔ n se mama ce ɖɔ hlan mi ɖɔ mɔ etɛ jɔ, n ɖɔ n kpe nu ɖe to fi. E ɖɔ bo jo do biɔ xwegbe blo. N ɖɔ bɔn e ɖɔ ma jo do biɔ xwegbe. N vlɛ ko. E ma ka wa nu flan kpɔn na mi kpɛn mi tɔn ka jɛ sɔ. Je n'ai pas d'autre Dieu. Mon appui, c'est l'Éternel Dieu créateur. E ma ka wa lo flɔ gbɔn kpɛn mi tɔn kaka jɛ sɔ. Gbɔn na biɔ gbe mla mla yi. Bɔ na ze ta do kɔdonu ji, ye ze wa bɔ mɔ ɛ. Mɛ bɔ do ya ce go pɛpɛpɛ. E nɔ hu mɛ fi lɔ bɔ mɛ danu. Mɛ jɛ nɔ hu tlɔ mɛ flɛ. Mais malheureusement pour lui, Jɔxwe to xwe ɖokpo gblagbla mɛ, Jɔxwe zin ɖɛ. Il est si puissant. Mais adɔgbotɔ wɛ nɔ sɛn. Toxɛti sin nukɔn mɛ dɔn wɛ papa Oshoffa to sin ba na mɛ te. E to mɛ nyinɔ do tɔ mɛ, bo sin ba na mɛ bɔ olo fo to nukɔn tɔn bo ja gbagblagba tɔ ji. Bɔ e ɖɔ lɛ ɖɔ papa olo ja, e ma tɛ kpɔn flɛ. Mɛ sin ba na mɛ lɛ nyɛ te bo mɛ lɛ nyinɔ do tɔ mɛ. E ma tɛ kɛn, e ma tɛ gblɔn. E zun wɛn ɖe olo lɔ sɛkpɔ ɛ 1 mètre 50 wɛ jlɔ bo yi signe de croix nɛ bɔ olo lɔ e lilɛ rúrú bo gɔ biɔ tɔ mɛ. Na do gɔ aga etɔn e ku gbagblagba bo tɔ nukun ɛ. Wɛ zɔn bɔ agun lɔ do gɔ. Agun lɔ ɖo sɛngbawu, a ma nu taba, a ma nu ahan sinsiɛn, a ma nu ehe, a ma wa ehe, nyɔnu to Mawu mɛ, e ma, ye ɖɔ mɛ lɛ ma biɔ mɛ, e o su gba wa, sɛn lɔ lɛ o su. Eyin mi wa mɔ to egbe nukɔntɔ ɖaxo ɖaxo ɖe mi mɔ lɛ, bɔ e nɔ bɛ avɔ ɖaxo gbla lɛ, ye ze gblɛgblɛ wa wɛ. Les 98 %. Awutu kɛɖɛ wɛ. Ye o zan kwɛ gbɔn fi alɔkpa alɔkpa lɛ bɔ e glo. Dawe lɛ tin. Bɔ akwɛnɔ wɛ. E ma hwa ɖɔ, bɔ ye ze kpe gbɔn fi lɛ kpo, ye zan amasin lɛ kpo. Lɔ nu e go kaka na nu ɖi xwe 7. Bɔ e gble kan bo kpo nu trinini. Bɔ ye ze wa kpa mɛ. To xwe ja ye gblɛgblɛ ɖɔ mi se ɖɔ mi nɔ gbɔ azɔn to fi. Bɔ ye kpɔn ɛ. Bɔ Jacques Sodji nɛ wɛ kpo to gbɛ. E ze sin go ɖokpo. Bo ze bo do xia jɔ to aga. Bo ɖɔ e ze bo nɛ nu. Bɔ e nu sin lɔ. Quelques 15 minutes après, e hwa ɖɔ. Mais aɖɔ lɔ nu a, e nu a tran. E hwa ɖɔ kpɛn gbe do ayigba. Mɛ nɛ wɔ ma nɔ te to agun mɛ. Mɛ lɛ kpo wɛ ɖibu. Agun ehe nɔ azɔn jawu tɛrɛ ke azɔn jawu etɔn lɛ e ma sɔ tin to ayigba ji. Amɔ mi mlɔ jra, mi mlɔ ɖɔ yɔ gbɔn flɛn. Mi lɛ mlɔ ɖɔ mɔ mɛ lɛ ni wa ku wunu, nukuntɔn na mɔ nu, sɛkun na se nu, on fait pas ça. C'est dans la tranquillité et le repos que sera notre force. C'est dans le calme et la confiance que serait votre salut. Mais vous avez dit non, non, nous allons prendre la course à cheval. C'est pas possible. Mi mɔ nɔ jra. Nu to agun e sin glɔ bo siɛn tran, bo klo tran. Wonu e jɛ fi ɖe na jɛ to Vatican. Ye yi nukɔntɔ gantin do ba yi préfet na cardinal ɖe dɔn lɛ. Ɖe ye ɖɔ ni démissionner bo to kla do e gba o. E ɖɔ nu ɖe wutu wɛ mi ɖo to we kplɔn bo to nukɔn yi din, ye na to se vɔnu. C'est vrai. Wɛ kpo e nɔ jɛ fi ɖe mi jɛ to agun ehe mɛ, an kplɔn we kaka bɔ nu na te, an we kplɔn kaka bo na ku. Ye nɔ yi bac lɔ bo nɔ we kplɔn kaka bo nɔ bayi 30 ans d'e ji. Imposition des mains ɖe nɔ dlan na woli lɛ bɔ gbigbɔ nɔ jɛ e ji. E ɖo ɖe an ze alɔ lɔ gbɔn, ye nɔ kplɔn wɛ be. Il a 41 sortes d'imposition des mains. A ɖo na kplɔn, ehe e nɔ yi gbɔn le, ehe e nɔ yi gbɔn le, ehe e nɔ yi gbɔn le, ainsi de suite. Mais gbigbɔ e ka nɔ na fi bo nɔ ɖe ati ɖe lɔ tɔn, bɔ e nɔ basi, bɔ e nɔ yi mɔ. Ye ni ze gbɛtɔ bo tɛ, bo lɛ bougie do e, bo wa ze azɔn jawu vɔ, bo ze de go sɔn ta, bo dɔn gbɛn bo kaka gbɔn afɔ bo hunhun i. A kplɔn nu kaka jɛ flɛn mɛ. C'est pas au niveau des prêtres que vous voyez là. Mais non. Alors que prêtre nɛ lɛ bac plus 10 lɛ kɛlɛ mɔ ni mi de nɛ. Wɛ e ze bo na mi lɛ vɔnu ma, bɔ mi ka na tɔju bɔ e glo bɔ hanyi hanyi wa to e kɔn. Etɛ yi wa mi? Mi ma ɖo na gbo ɖi avun na ajagbalu mlɔ ɖu xwegu to jɔ sin xwegbe. Avun mlɔ ɖu xwegu. E ɖo na din wanyi mɔ ɖiɖe o nɔ sɔ ɖe wa yi ɖayi. Bo na din vivi mɔ, bo na din kɔndokpɔ mɔ. Hwenɛnu wɛ agun lɔ na do eɖe hia wɛ, e ma yin ɖɔ agun lɔ kpo nyɔ xo. Xu lɔ to tɛn tɔn mɛ flɛn abɔɛ. Ni a nyɔ zan bo nyɔ zɔnlin zin, gbigbɔ lɔ e na sɛkpɔ we. Hwenu e ji Jesu bɔ e to azɔn jawu wa, e basi ɖe bɔ e biɔ vivɛ mɛ. Owe Matiu tɔn ta 8, ta 9, afɔ etɔn 22. Chapitre 9. Verset 22. Hein? Etɛ mɛ ni yɛ ɖiɖɔ dɔn? Hwenɛnu wɛ e do alɔ nukun kɛɖɛ ni yise mítɔn. Mɛ nɛ din. Matthieu chapitre 12, verset 22, wo hia na mi. Owe Matthieu tɔn. Hwenɛnu wɛ ye hɛn dawe lɛbanɔ nukuntɔnnɔ kpoɖɔ hunbɔkpɛn ɖe wa e dè. Voilà. Ye ze mɛ lɔ wa e dè. Mɛ lɔ ɖo lɛgba, un démoniaque. Bo sɔ tɔn nukun, bo sɔ yin hunbɔkpɛn. E sɔ yin azɔn gbɔ nɛ. C'est pas possible. Sɔmɔ bɔ hunbɔkpɛn mɔ nu bo sɔ to xo ɖɔ. Ye sɔ hɛn avovo. Obu ɖi mɛ lɛ kpo hwenu e mɔ nu mɔhunkɔtɔn lɛ ɖɔ mɛ etɛ wɛ ehe wɔ? Mɛ lɔ yin hunbɔkpɛn, un démoniaque, un possédé. Agun lɛ kpo bo sɔ bo sɔ tɔn nukun, bo sɔ yin hunbɔkpɛn, ma gan kɛ nu bo ɖɔ xo. Ṣùgbọ́n hwenu e do alɔ hiɛ, oɖɛ etɔn tun, nukun etɔn hun, lɛgba lɔ tɔn sɔn e ji. Ehe wɛ visunnu Davidi tɔn lɔ nugbo. E kpe e ɖɔ nuɖevo wɛ ehe wɔ. Mí ka kpɔn kaka mí na mɔ ɖɔ mɔ agun sinsɛn we lɔn tɔn tɔn, Klisti lɔsu wɛ. Ɖaxo ɖe dɔn lɔ, hwenu e ɖɔ na Maria ɖɔ mɔ kpɔn ovi towe, ovi kpɔn nɔ towe. Bon, ye lɛ ze Maria bo nɔ kpɛ. Amɔ ehe wɔ Jesu wɛ wo nɔ kpa sɔn oɖa godo tɔn kaka biɔ afɔkpa xomɛ. Na eyin ɖɔ mí mɔ nuwiwa lɔ hwenu e ɖe agun lɔ jɛte gbɔn mɛ ɖe vɛ Oshɔfa ji, bo wa kpɔn nu e Bibeli basi lɔ, mí na mɔ ɖɔ mɔ lɔ lɛ e sɔzɛn. Hwenu e Jesu jlo na biɔ oto ɖe mɛ, bɔ e nɔ ylɔ to lɔ ɖɔ Nayi. Mí nyɔ histoire enɛ ganji. E mɔ nyɔnu asuciɔsi ɖe. Ovi ɖokpo wɛ sɔ tindo, ovi lɔ ku bɔ e ze do akpotlinjan bo je ɖiɖi gbe. Hwenu e sɛkpɔ akpotlinjan lɔ, mɛ lɛ kpo to avivi, e ɖɔ e nɔte tlulu bɔ e ɖo alɔ akpotlinjan lɔ go, bɔ vi lɔ fɔn sin ayi. E ɖɔ ye ni nɛ nuɖuɖu. To Nayi tɔn mɛ. Pasteur Oshɔfa tɔn sɔn Makoko, bo wa jɛ Ketu. Bɔ goslo lɔ syɛn kaka, bɔ e ɖɔ Expédit, e kpɔn nu e to jijɔ to dɔn, bɔ Expédit yi nɔ kaka bo wa, e ɖɔ papa, nawe lɛ wɛ da ku do ali lɔ ji bɔ e to sin kɔn do e ji be, etɛ jɔ? E ɖɔ ovi ɖokpo wɛ tindo, ovi lɔ sɔ ku, ovi lɔ ɖi gbe wɛ e je bɔ ewɔsu jɛ ayi bo ku. E ɖɔ abɔn wɛ e bi alɔ etɔn awe lɛ do godo bo jɛte bo zɔnlin zin dɛdɛ dɛdɛ kaka bo jɛ dɔn. Bo mɔ ɖɔ e ko sin kɔn do nawe lɔ ji, e ɖɔ e ni nɔte. E ɖɔ iya ɖiɖe. Bɔ nawe lɔ wla fɔn ajiji. E ɖɔ mɔ mi ti ku, e ɖɔ mɔ e o ku. Bɔ e zɔn bo jɛ akpotlinjan lɔ, ojan ɖe mɛ e ze lɔ go ɖɔ na vi lɔ sin nyikɔ nɔ yin. Bɔ ye ylɔ vi lɔ sin nyikɔ nɛ. Bɔ e li nu akpotlinjan lɔ, bo ylɔ nyikɔ lɔ ɖɔ mɔ ɖiɖe. Bɔ e hun sɔn ji bɔ mɛ e ku wa to hwinhwan gloglo to akpotin mɛ kaka bɔ e se fɔn. Wɔ zɔn ɖɔ mi jɛ Makoko, cɔci ɖokpo akan e to Makoko ɖ'ayi. Kaka jɛ 77, biɔ 78 mɛ, Makoko co wɛ flɛn. Wɛ ko wa hun ɖevo tɔ ji. Ye wa yi, e ɖɔ ma yi ɖɔ yɔ xo dɔn azɔn ɖe bɔ un jɛ dɔn, mɔ Makoko 2, Makoko 3, Makoko 4, Makoko 5, Makoko 6, Makoko 7, Makoko 8, Makoko 9, Makoko 10. Ye hun cɔci lɛ do Makoko kpe wulu kaka gbɔn Fɛla sin xwegbe nɛ lɛ flɛn lɛ kpo ya gbɔn Pɔnglɔ fi lɛ kpo cɔci ɖo kpɔ. Na nujiawu kpo azɔn jiawu kpo he ye mɔ lɛ wutu. Wɛ zɔn bɔ agun e ma gan kpo nyɔ o. Mɛ e to blu ato mɛ lɛ wɛ na kpo nyɔ o. Ɖagbe ɖagbe bɔ e ko sɔ nyɔ xo kpo. Ni a to blu a, a nɔ vo bo na kpo nyɔ xo jan wɛ. Amɔ ɖɔ ɖɔ mɔ, oblu towe na zɔn bɔ agun e na tɔn sɔn alɔ jɛ tɔn mɛ. E glo kaka jɛ sɔ. E ka nɔ vɛ na mi ɖɔ ma gan nɔ le, bɔ mɛxo le bayi, yɔkpɔ le bayi, bɔ mɛ kpo to jeu bayi. C'est enfantin ça. Yɔkpɔvu sin azɔn lɛ wɛ. Jɔ mlɔ nɔ flɛn. Mɛ he klɛn do wiwe, bo ylɔ ɛ ɖɔ otɔ, bo mɔ gbɛtɔ bo ɖibu si, bo ma hɛn nɛ gble to gbɛtɔ go. Mɛ lɔ wɛ wɔ nɔ yi do nɔ ji xɔntɔn. Wɛ zɔn ylɔ ɖɔ mɔ jixwe yɛwhe gbigbɔ agbazalan lɛ kpete tɔn. Dieu souffle de vie. Gbigbɔ etɔn wɛ to nu e nɔ gbɔ lɛ kpo mɛ. Ni a mɔ gbɛtɔ bo wle bo na, a wle bo na Jiwheyɛwhe. Amɔ ni a mɔ gbɛtɔ bo ɖɔ kai, ye ni hu, ye ni jɛ. A to bu do na gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn ma, ye na ya xɔsu to go we be. Ni a sɔ ci nu ɖu to ayigba ji, a bɛ cɔci kwɛ lɛ do go mɛ. Bo nɔ hia ɖe lɛ agbanugɔn bo nɔ bɛ do akpo mɛ. Très bien. Ni a wa ku sin godo bo jɛ yi xwe lɔ gbe, ye na ɖo we to denu bo nɔ kɛ alɔ na we. Nu ya bɛ ɖo ayigba ji a ɖo na sɔ axɔ bo to biɔ gbe, e ma mɔ ye na nya we. Ali dɔn mɔ ka nɔ wa azɔn, fitɛ na hɛn akwɛ te bo na su to hwe nɛ nu? C'est là un problème. Donc certainement, ceux-là ne verront pas le royaume des cieux, c'est sûr. E mɛ lɛ na biɔ axɔɖu lɔ tɔn mɛ, eyin okɔ jɛ ji mi nɔ yɔnɛn, nɔ mi ɖi si ɔ ɖokpo sɔ. Hwenu okɔ jɛ ji mɛ lɛ ku wɛ mɔ ma, e ɖɔ ah non, ça c'est bon ça. Mais c'est comme ça. Mɔ mi sɔ ɖi ɖe lɛ wa yi bɔ e ɖɔ ne vo enɛ ɔ. Mi ɖi ze kpete wa yi. Woli ɖe ta xwa do tɛ lɔ, ye gbɛ wu gan kan lɛ, e ma mɔ ayi lo nɛ to ta sɔ ado be mi xo ɖɛ nɛ, e mɔ nɔ yi ɖɛ ba nɛ, zinzan lɔ ma sɔgbe. Bɔ wewe ɖɔ ɖɔ mɔ que mourir s'apprend. Apprendre à mourir. Wɛ yin, ye ni se to na ogbe Jiwheyɛwhe tɔn bo zinzɔnlin dodo tɔn, a ɖu ale ogbɛ maɖokpodo tɔn. Voilà. Axɔlu Bini tɔn, un ko ɖɔ mɔ na mi to fi kpɔn. E ji vi tintan bo ji sɛkunɔ, e ji awetɔ, e ji sɛkunɔ, e ji atɔntɔ, e ji sɛkunɔ. Ye bɛ vi lɔ lɛ, bo bɛ yi kɔn do Londres. Ye nɔ flɛn bɔ doto ɖaxo ɖaxo lɛ, mɛ nɔ wa nɛ sin azɔn, ye nɔ kɔn yi ba yi kaka bɔ e ma e glo. Ye bɛ gɔ wa Bini. Ye wa ɖɔ na axɔlu ɖɔ mɔ, ni wa yi kan xwe biɔ na papa Oshoffa. E bɛ vi atɔn lɔ lɛ wa yi e de to Ketu. Bɔ e bɛ vi lɔ lɛ do flɛn, e yi sadi nuɖuɖu klan ɖu. Bɔ e bɛ vi lɔ lɛ wa. E ɖɔ yin bɛ, yin jɛ flɛn, yin jɛ Klotonu klan mi bo hɛn avɔ mitɔn go. Bɔ vi lɔ lɛ to e de, bo hɛn avɔ etɔn go. Bɔ e to nu ɖu. Ɖe jɛ fi ɖe na jɛ, nukɔn tɔn diɔ, bɔ e ze nuɖuɖu ɖ'ayi. Bo ɖɔ, iwɔ, ɖiɖe. Bɔ mɛ tintan ɖe nukɔn sɛkunɔ lɔ, e fɔn bo jɛ zɔnlin zin ji. Non, il a fait des merveilles. E bayi nu susu bɔ lɔ lɛ, e siɛn tran, bɔ e ma nu e gbɛtɔ sɔgan bayi. E sɔ gɔ nuɖuɖu etɔn ze, bo sɔ to nuɖuɖu 30 minutes. E sɔ ɖɔ na mɛ ɖiɛ ɖɔ mɔ, iwɔ ɖiɖe, bo sɔ fɔn, bo sɔ jɛ zɔnlin zin ji. Ah, e bayi awe. E wa jɛ atɔntɔ ji, e ɖɔ nɛ ɖɔ ɖiɖe, e ɖɔ un le ɖiɖe, e ɖɔ mo ni ko ɖiɖe, ɖɔ adɛn nɔ wa. E ɖɔ un le ɖiɖe, e ɖɔ mo ni ko ɖiɖe, e ɖɔ un le ɖiɖe, bɔ osu fɔn, bo ze bo jlɛ do te, bɔ mɛ lɔ jlɔ bo jɛ zɔnlin zin ji. Mais qui est celui-là? Mɛnu wɛ yin mɛ enɛ ɔ? Pourtant, nyɛ kpo mɛ lɛ kpo wa azɔn to xuwaji dɔn, bɔ e ze sɛkunɔ wa. E wa dan, e da wa de ji kaka ɖɔ ni jlɔ bɔ e glo. E ɖɔ ɖiɖe, mɛ lɔ gbɛ kpo ayigba. Awetɔ ce lɛ wɛ tlɔn Nigeria, bɔ yin gan ɖaxo ɖokpo, mi kpe to to ɖe mɛ. Bɔ e ɖɔ ma hɛn amizɛn go nɛ mi na mi, ma gbɛ bɔ hɛn amizɛn go nɛ. Bɔ e na mi ka bɔ e jɛ fi ɖe la jɛ bɔ e bɛ awu tɔn nɔ lɛ wa. E ɖɔ ni ze sɛkunɔ ɖe dɔn wa, kɔn do flɛn. E wa dan, e da xwa, e ɖɔ nu lɛ kpo, mɛ lɔ ma fɔn o. E mɛ lɔ fɔn, e sɔ nɔ jɛ ayi. Ni e fɔn, e sɔ nɔ jɛ ayi. Ni e fɔn, e sɔ nɔ jɛ ayi. Amɔ mɛ ɖiɛ tɔn ma to mɔ. Ni e jlɔ kpan nukɔn ɖe. Ye jɛ yi wemɛ kanmɛ nuglɔ fi ɖe bo jɛ nɛ yi wa azɔnjiawu, ye ylɔ ye ɖɔ ye ni wa azɔnjiawu to to lɔ mɛ bɔ ye jɛ yi bɔ zan wa kudo ye to tɔ ji. Bɔ e wa biɔ to lɔ mɛ. Zangbetɔ tɔn, olo tɔn, bɔ e gbɔ ali nɛ. Ɖɔ e ma tlɔn hun mɛ. Ɖɔ e ma nɔ biɔ to mɛ fi zan mɛ. Bɔ ɖe ye to agban bɛ sɔn hun mɛ. E ɖɔ zangbetɔ lɛ ɖɔ mɔ, ni mi nyɔ ɖɔ vodun mitɔn na yin vodun, bo gɔ do kɛ ɖokpo mɔ, ma dli do ji blo. Bɔ vodun lɔ ye mɛ kpo bu kpɛtɛkpɛtɛ, ma se zangbetɔ gbe, ma se lo gbe ba, kplɛ kpo bu. Bɔ xwe ɖe gbe e jɛ lɔ lɛ, mɛ xwe lɔ gbe lɔ ye mɛ kpo ye hɔn yi. Ye ma mɔ mɛ ɖe kpekpe, ye xwe lɔ gbe to to. Bɔ e wa jɛ ayihɔn gbe etɔn. Bɔ e wa to azɔnjiawu wa to to lɔ mɛ, bɔ e to mɛ lɛ ze wa. Vodun sin xɔ lɛ ka tin to flɛn. Bɔ vodun ko hu gbɛtɔ na yi plus de 300. Ye bɛ gbɛtɔ do vodun xɔ mɛ plus de 300. Bo zɛ nu gbɔn awutu na bɔ e to flɛn kɛncɛklɛn. Bɔ ye nɔ ylɔ vodun lɛ ɖɔ Sakpata, e wa biɔ mɛ lɔ lɛ mɛ bo to ye hu. Bɔ hunnɔ lɔ, e sa magbe kaba magbe vɔ, e jlɛ nu lɛ kpo bɔ e vɔ. E wa ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ, ni tɛnkpɔn bo yi ɖɔ na papa ɖe wa bo to dɔn ni ye ɖe. Wɛ, e wa zɔn zan bo wa papa ɖe ɖɔ n jale bo wa bɔ emi. N ɖe jijɔ. Bɔ Sakpata ɖe to nu hu lɔ, e nɔ kɛ nu bo nɔ ɖɔ xo. Wɛ, papa biɔ flɛn bo klan sin. Bo ɖɔ e ni hun bɔ e to sin hun gbɔn fi lɔ lɛ. Bo to sin hun gbɔn kpa lɔ mɛ. Bɔ e wa klan kpa lɔ mɛ bo wa xo ɖɛ do kpa lɔ mɛ. Mɛɖe ma sɔ ku to kpa lɔ mɛ. Oklɔ e ɖo alɔ te. Nu e tɛ do mɛ lɔ e go kplɛ kpo e kɛn bo ju ayi. Bɔ e wa ze cɔci xɔ bo ɖo do vodun sin xwegbe. Mɔ wɛ e wa azɔn ɖaxo ɖaxo lɛ. Ɖe ma sɔgan flin bo na ɖɔ to egbe. Mɛ enɛ ma to gbɛtɔ sin alɔ ji. Ye ɖe bo zɔn azɔn wɛ, bɔ hwɛ kpo mɛ lɛ na ɖi adavo gbigbɔ ɖe mɛ lɔ. Amɔ ɖɔ gbigbɔ ma ɖe mɛ lɔ, e na xlo kaka, e na xlo kande bo kaka bo na gba bo kata bo fle. E ma ka ba yi flɔn kpɔn. Adavo eyin ɖɔ gbigbɔ ɖe biɔ osɔfa mɛ, bɔ zan do ku to kle lɔ, e dan gblɛgblɛ bɔ a biɔ mɛɖe mɛ. Mais e kpan. Mais il y a toujours un temps de silence. Temps de silence lɔ wɛ mi to mimɔ to papa osɔfa sin godo. Na hwenu ɖe e ɖe Malaki, ni mi hia wɛ kaka mi na jɛ Malachie. Silence de 400 ans. Ɖe jɛ Malachie, Jiwheyɛwhe ma sɔ ɖɔ xo hlan ayigba ba. E ma sɔ ɖe yɛwhegan ɖe, e ma sɔ ɖe mɛɖe kpekpe. Xwiwe ayigba lɔ te kaka bɔ Jesu do wa. Un temps de silence. Wɛ yin ɖe mi to mimɔ din. C'est un temps de silence. A ma ɖo na wla nu ɖɔ. A ma ɖo na ci nu ɖɔ. A ɖɔ mi nu abɔɛ bo to kpinkpɔn ɖe Jiwheyɛwhe na basi gbɔn. Quand le temps prévu sera à son terme, il finira par se manifester. C'est le temps de silence. Finfɔn to afɔnnu fu, Jérémie 25, verset 3, 5. Finfɔn to afɔnnu fu, Jiwheyɛwhe to yɛwhegan alɔkpa alɔkpa lɛ ɖo hlan. Mais il fut un temps. Sɔn oxwe 13tɔ Josia visunnu Amɔni tɔn, axɔlu Juda tɔn tɔn, yeɖɔ jɛ azan xe gbe, oxwe 25. Chapitre 25, Jérémie, chapitre 25, verset 3, 4, 5. Sɔn oxwe 13tɔ Josia visunnu Amɔni tɔn, axɔlu Juda tɔn tɔn, yeɖɔ jɛ azan xe gbe, oxwe 25 xe lɛ mɛ, oxo Oklunɔ tɔn ko wa jɛ de. Nyɛ ko sɔ ɖɔ xo hlan mi finfɔn to afɔnnu fu, bo to xo ɖɔ, shigba mi lɛ ma ko tunwun to ayi gba. Finfɔn to afɔnnu fu bo to xo ɖɔ, shigba mi ma ko tunwun to ayi. Oklunɔ ko sɔ ɖe sɔ ɖo devi etɔn yɛwhegan lɛ kpo hlan mi. E do devi etɔn yɛwhegan lɛ kpo hlan mi. To finfɔn afɔnnu fu. Finfɔn to afɔnnu fu, egbe, ye to numɔtɔ ji, ye to drɔkutɔ ji, ye to azɔnjawuwatɔ ji. Verset nɔ vi tata mi nɔ ji tagun mɛ. Nos enfants sont marqués de sceaux, mais mi nɔ ji ye go, wɛ vlɛ go, ati cachet to ye go. Bɔ fanfun ɖe mi nɔ basi lɔ lɛ, mi nɔ kplɔn vi lɔ lɛ do fanfun lɔ ji, bɔ gbigbɔ lɔ nɔ wa dɛdɛ bo nɔ tɔn sɔn ye mɛ. Bɔ e nɔ nyi wagu na hwɛndo lɔ. Mɛ susu ma yɛ nɛ, mi ji vlɛ go nɔ jo do gbɔn. Eyin ne wu ta kɔn ɖi dekun kpɔn, mi nɔ jo nɔ vɔn vɔn gbɔn, mi nɔ gɔgɔ na ye. Mi nɔ attention, mi nɔ ba gbɔn le, nɔ te fi, ba gbɔn le. Bɔ gbigbɔ dagbe ɖe sɔgan nɔ ye ji, ye nɔ yi sɔn ye ji, bo nɔ ze na hlan kosi lɛ, ye nɔ ze na hlan mɛ ɖevo ɖe sɔgan ɖe sinsɛn etɔn jɛ gbonu. Mi vi ji ma. To gbɛtɔ alɔkpa alɔkpa lɛ ji. Shigba mi mɔ nɔ gɔgɔ na ye. Fitɛ a ka te sɔn gbɔn, tu étais où? Ah non, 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 ma na we nu gbɛgbɛ nɛ. Ah bon, avec ça là, non, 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 non. Mi nɔ yi do nɔ hɛn nu yɛ lɛ. Gbigbɔ lɔ mɔ ka nɔ gbɔn mawe kɛ. Mi to vi ji be. Mais c'est des enfants qui ne peuvent plus se manifester. Gbigbɔ lɔ, e ma ye mɛ ba. Ganji, puisque e nɔ flɛn bɔ baba etɔn nɔ kplan nyɔnu ka mlɔ yi ze mlɔ yi etɔn sin li ji. E flɛn. Ni anɔkun wa kɔn na ozɔn amɔ e na jɛ vɔnmɛ vɔnmɛ gbɔn ji. Mais c'est comme ça. Mi hɛn lɛ kpo gble, bo hɛn lɛ kpo kata. E nɔ flɛn bɔ yɛ tɔn nɔ ado jɛ ahi mɛ. Mɛ lɛ fin mɔ nu fin to mɛ lɛ si. Mi kpɔn ɖe mécanicien nɔ fin pièce mitɔn lɛ lo, c'est parce que hwenu ɖe ta azɔn kplɔn, ogan lɔ nɔ fin mɛ lɛ tɔn mɛ lɔ ze do mɛ lɛ tɔn mɛ, wɔ so ni e fin azɔn. C'est comme ça. C'est de père en fils. C'est très dangereux pour notre vie. Wɛ zɔn to egbe. Nu e mi lɛn na basi dagbe wɛ. Papa Osɔfa ma yin gbɛtɔ tata ɖe na agun ehe. Agun ehe ɖu ayi lɔ, e gbɔnvo na agun lɛ kpo. To Washington DC en 89, mɔ ɖe wɛ yin ɖɔ mɔ agun alɔkpa alɔkpa lɛ wɛ tin to dɔn. Ɖe lɛ nɔ do koklozin, ɖe lɛ nɔ do vɛ, ɖe lɛ nɔ do yu, ɖe lɛ nɔ do ɖe. Ye hugan 1000, même plus de 2000 églises. Amɔ zanmɛ wɛ ye nɔ zɔn do nɔ xu hɔn na gbigbɔ we sin agun ɖɔ mɔ, mi jale, mi jlo na kan nu biɔ Jiwheyɛwhe mitɔn. Vous voyez ça? Toto lɛ kpo mɛ. Agun lɛ kpo nɔ wa mi de. Nous sommes devenus un carrefour. Mɛ lɛ kpo nɔ wa, ayɔnu wɛ ya, malenu wɛ ya, etɛ wɛ ya. Bɔ mi ka nɔ wa kanbiɔ sɔn Jiwheyɛwhe de ɖɔ mɔ, nawɛ e jɛ mi ni zin gbɔn na giglɔ ni do lɛgɔ wa bɔ e glo, bɔ avun wa to te, nuvɛn wa to te, atɛ wa to te. Bɔ mi wa to gijagija, bɔ Jiwheyɛwhe gbɔ bo gɔ yi la bo do atonu bo do ato mi kpɔn. Olɔn mɛ ko nyɔ na Papa Osɔfa. E ma yin mɛɖe ye nɔ fu to ale na ɖe. Mɛ ni ma yin mɛɖe ye nɔ fu to ale na. Position tɛ a nɔ mla do fu to ale na? C'est ça qu'il faut voir. Na a nɔ do fu lɛ ni. Ma yin mɛɖe ye nɔ fu to ale na ɖe. Azɔn etɔn ko sɔ awu xia, bɔ nukun lɛ kpo ko mɔ, bɔ olɔn mɛ ko sɔ nyɔ nɛ. Na ye ɖɔ ɖɔ mɔ, azɔn wɛ na xodo mi. Hwenu e ze oshiɔ etɔn do do mɛ, ayilohwɛ lɔ tɔn bo gbɔn osin lɛ kpo ni a basin do so mɛ a mɔ. Hwenu mi to ayisun shian mi ba ye, hwenu mi to ayisun basi, sunwlɛvu atɔn nɔ to wezun hɔ bɔ ɖe nɔ jlo na wli ɖe to aga bɔ mɛ lɛ kpo kunkɔn lɛ. Bɔ sunwlɛvu lɔ wezun hɔ ɖe nɔ jlo na wli ɖe. Mais c'est comme ça. E yi wɛ mɛ. Mɔ e jɛ mi lɔsu ni basi ɖo. Na mi ni do sɔgan yi to ayigba ayɔ lɛ tɔn ji to nɛ dɔn, Edioroko sin akpa dɔn wɛ ye ze mɛ lɛ wa, sunsi lɔ e mɔ xo. Sunsi mɔ xo bɔ adɔgo to drɔlɔlɔ. Bɔ ye ze wa kpo adɔgo lɔ kpo mɔ. Alɔkpo sin agun to yi fan yi. E ɖɔ e ni ze mla yi, bɔ e ze mɛ lɔ mla yi, bɔ e bɛ afɔ etɔn awe lɛ bo bɛ adɔgo lɔ ji bo xo ɖɔ: Mi do kpɔn nɛ yin sin bo tintɔn sɔn glɔ na mɛ lɔ. E na yi basi awe. Osin to tintɔn sɔn glɔ nɛ cuɖuɖuɖuɖu kpo owan kpo. Nu e wa ni a mɔ a biɔ agun lɔ mɛ nya wɛ. Wɛ zɔn bɔ agun mɛxo lɔ, e gbɛtɔ bɛ sɔn mɛ kaka bɔ ye gbɔ ba jɛ nu bla do mi go ji kaka jɛ egbe ye mɔ lɛ sɔn godo na mi. Na vi etɔn lɛ klɛ wɛ to bibɛ. E wa nu ɖaxo ɖaxo lɛ, bo wa nujawu ɖaxo ɖaxo lɛ. E mi ma sɔgan kpitan tɔn susu na ganmɛ lɔ ko yi. Jɔ na do na zan egbe tɔn. Ye na yi oɖɛ lɔ to alɔ mitɔn mɛ. Jesu Klisti tɔn.